Scrivi, scrivi, ti che te ghè na bea scritura. A Kevin del primo banco. Sì, e ora? Va in monega, go fato na macia. Gheto a carta sugante? Bauca, ciapa qua na biro che te fè prima. E ora, sito pronta? Dai. A Kevin: votu meterte insieme con me? Ma sito sicura? El ga 6 ani. Cara mia, quanto sei antica, l'amore non ha età. Sarà. E po sito sicura che se diga votu? Sì, sì, scrivi, movete. Ciò, ma a me nota dove xe andada? Voto che sapia, sarà in gabineto. Beh, e ora, disevimo, votu meterte? Ma co quante ti vaeo? Ma che ne so, metighene un poche, e se no scrivi: votu farme amor? Varda là, me nota! Cosa sito drio fare? Gnente, gnente. Come gnente? Te me ghe ciavà un vovo duro! Ma te pare a ti? Gavevo na s-cianta de fame, go finìo tuto qua. Sì, ma anca ti, me nota, ciavare i vovi duri. Ah, xe robe da tuta na capea. Parché i la fa anca sto ano? Certo, il 27 di luglio presso la festa del pomodoro. Scolta ti, me nota, che te ghe vedi ben da distante. Ciapa qua sto aereo e te ghe o mandi a Kevin del primo banco, queo biondin. Ah, queo là carino. Eh, carino, sì. El xe mio. Sio pronte? Che rasa de tonada! Ciò, Macalda, se te te meti in mezo a traietoria.